Дорооболорун доҕоттор, миэхэ биир табаарыс кэллэ. Артыыс, кинорежиссер, икки короткометражнай киинэлээх. Онно билигин кинини кытта көрсүөхпүт. Уонна кини кинини кытта тугу эрэ бэлэмнии сылдьабыт. Ону билигин кинини көрсүөхпүт, кэпсэтиэхпит, сэлэһиэхпит. О, бутура, айкы. Такара гыннын да. Здорово. Здорово. Сокулунжа. Ханыс бетаҕа Ханжай? Аскы сладкая да. Манныгы хачында. Молодежный. Эй, шарта мен Голубой день, да. Это зимние извините. Там все голубое, зеленое, синее. Яда күнү доҕоттор оттон туох. Вася манан эппитин курдук киинэ артыыһа уоннаттан киинэ устааһыҥҥа холоно сылдьаҕын дьэ. Маринад диэн киинэ устуута короткометражнай. Ол киинэ Казахстаҥҥа ааспыт сылга Казахстаҥҥа Байконурга кыттыбыта. Тоҕо ааспыт сылга быһылга? Э быһылга. Онно Астанаҕа кыттыбыта. Икки фестивальга? Икки фестивальга, международныйга уонна Байконурга тугу бараппыт хомойуох. А так Астанаҕа спецприз ылбыппыт. Ээ, дьэ. Астана туох фестиваль буолбутай ол? Атын эмиэ хаҥа фестиваль дии. Астанинский международный фестиваль короткометражного кино. Онно туох номинациялыын дии? Спецприз. Спецприз жюри диэбитэ. Просто спецприз. Спецприз дии. Жюри инньэ тугу Маринад киинэни киинэни элбэх дьон көрдүн диэн да бэлэм площадкаҕа таҕыстын диэн мин YouTube каналбар угуохха диэн санааҕа кэллибит да Бааска этиитин эппитэ мин ол гынан баран эрдэттэн оннук баҕалаах этим короче бэйэм эрэ киинэлэрин таххыбатыннар холобура ким баҕалаах бэйэм шөй дии санаатахпына били таһаарар курдук Ону атын тохтор эмиэ баарда Аха, атын атын автордар эмиэ бэйэҕит холобура киинэҕитин ну качествота определенный шөй буолун наада буолла дьэ Атын баарды тэн отбордуу булар. Аха, отбордуубун. Отбордаан бараммын кадырыкка хэп булаҕынан кадырын диэбит курдук. Онон Бааска кинитин көрбүтүм. Онтон көрөөччүлэр туох сииллэрэ эбитэ буоллар. Ото туох этэ? Васянан кылгастык кэсээ киинэҥ туһунан туох да алтаан, туох идеяттаан. Кылгастык синопсиһа туох баттаа? Ресторанный бизнестаах киһи дии? Ну, туох чем буолар? Общепит. Общепит. Общепиттаах уонна ол оннук бизнеһи били иппи быһыытынан да били илдьэ сылдьар тута сылдьар били бытовой бытовухаттан кылгас түгэн диэбит да? Да. Там курдуга. Жизненный. Биир күн, один день. Один, один день. Один день из жизни владельца кафе. Ага. Короче, ник суета суета момент. Короче, барыта били мунньуллаалар. Да. Аны курдук. Ол уонна хайдах буолар дии. Оттон инник идея тоҕо хантан кэлбитэ? Бэйэҥ оннукка хайдах туох тоҕо инник уһуллун? Атын идеята хайдах кэлбитэ? Аа, атын туох буолбутай? Внутри чата киношный чат диэн баар онно маннык эмискиччи идеялары давайте идеялары эти Настя хайаабыта пишет какие есть идеи давайте обсудим диэн хайаабыта ону бары кидайда кидайда уктар варианттары мы там кухня тематын давайте вот это же хорошая дело идея не знаю бары бары практически бары отуттан отуччу киһи баар туохана мин даже бэбиттэр Кино клубта Эбэтэр телеграмҥа да телеграмҥа да Онно улахан аадары барыта бары эс кэлэх тиийин диэбиттэрэ. Настя уонна Бурнашов Степа эрэ эппиттэрэ. Хорошая идея, если хорошо снять, то очень круто будет диэн. Ону бары хо-хо-хо, ону курдук атын идея. Аты мен эмиэ хоох чемин холобура. Ну, билиҥҥинэн. Антон дьэ кыһыра кыһыра кыһыран бараммын. Улаҕын да А достан да. Онно уластан. Ой, ты доволен? Хас күн уһуллугут, хайдах уһуллугут? Үс күн уһуллубут. 2 дня по ночам уһубуппут. Түүҥҥү сменалар. Ата оннук да буллар ба. Үлэһиттэргэ, артистарга да. Онно үһүс сменабыт полдня. Онно бүттэ. Сейчас уһааш. Мин YouTube каналбар эмискэчи киинэҥ тахаала буолла дьэ. Онтон комментарий хейт өттүгэр Вообще куттамак. Вообще куттамаккын. Туох туох куттанабын. Дьоннор бэйэлэрин мнениеларын. Сколько голов, столько и мнений. Вообще. Куһаҕан была, если человек не полюбил, то туох тихо. Мин кинини утары барбаппын. Но. Бэлэмҥин дьэ. Бэлэммин. Бэлэммин, бэлэммин. Оттон туох диэбэппин, конечно, куһаҕан киинэ диэбэппин. Просто ник реакция баар буолар буолла дьэ. Араас реакция баар буолан хөп, үчүгэй диэхтэрин хөп. Ону бile миэхэ эмиэ эппиэтинэстээх курдук типа мин YouTube каналбар типа барыта үөҕүй буола аллаҕына иһин холобура айка да хадыра Атын это доброе, хорошее кино. Это мин первый опыт. Ото тоҕус тухум бараҕаны киинэ. Бээн холобур бах киинэҕэ уһулуннаҕын дьэ. Онтон тоҕо бээн устуоххун баҕараҕын? Иннэ сүнньүгэр туох ытарый? Эн устуоххун баҕараргар. Да бэйэм туохпун кэпсиэхпин баҕарабын. Свои истории, свои переживания, Дьэ, свои... дьэ, Ну, сонно көрөбүн. оннук буолаа. Ити иккис туохпар, атын ону кэлин хаһан кэпсиэҕим. Иккис Фестиваллардаан бараҥҥын дьэ. фестиваллар. Уже, кстати, «Белые птицы» фестиваль линия уже ыллара. Айкэ. Ото тока хайдах показтаабыккыный манна республика кино. Көрбүттэрэ? Туох миэстэлэһиигин? А, миэстэлэспэтим, но мне понравилось. Сюжетлары это дим. Айкэ. Ол дьэ. Онтон да Маринад бу билигин дьоннор көрөхтөрө дии. Хас мүнүүтэлээх киинэни? 14 мүнүүтэлээх. 14 мүнүүтэлэҕэ хас хаччы бараабыккыный? Так. Да. Биэһэн. Алтуон. 60 тыһыынча. Онно улахан аҥарын Даже алтуон, хэттуон. артистарын барыта поддержкалаахтара дии. Бары бары басхоллар. Ага. Такие. Съемочная группа эмиэ. Чисто фанатская движуха. Да. Онон онтон күндү көрөөччүлэр Бааска бастакы киинэтин мин YouTube каналбар хаһан таһаарабыт ыйытта. Бу маны хасын бу тахыбытын кэннэ тут анонс тахыаҕа. Бу манна билигин салгыы трейлер көрдөрөхпүт уонна ол трейлер кэнниттэн хассыныгар дуу үйүнүгэр дуу тахсыаҕа. Заряди гыныахпыт онон бастакы саҕалааһыннары, бастакы киэҥ хардыылааһыннары поддержкалаан, сүөбаатык көрүн диэн ыҥырабын. Оннуттан лайк, подписка, репост. Чэ, этэҥҥэ кытаатын. Аннык да. Чэ давайдырын. Километрдаах Атын атын не уже этэбин иһи зрителлер маннык гыналыр кахта туохтааххын. Киэҥ эйгэҕэ таһаараҕын. Долгуйаҕын да көрдүк. Вообще долгуйбап. Уже били пережил. Дьон көрдүн эрэ диэҥҥин Да. тохтоон дьаҕан булаады. Мин уже туохха фестивалларга көрдөхтөрүй. Манна вообще по всей России, даже омук сирэ көстүүтэ онно айах омук сиригэр ону хаха киһи дьэ хаха дьонно көрдүннэр диэммин дьэ хайыыллар омуктар көрөхтөрө. Хахан зрителэ көрөөччүтэ хайдах реакцияларыттан долгуйбакын да. Самый честный была биһи зрителбит. Аннык па. Чэ, покалар. Да, аннык. Этэҥҥэ. Ийэм түргүсүй олорон реабилитация Здравствуйте, Андрей Владимирович. Здравствуйте. Это туох диэхтэрэ. Үчүгэйгэр эрэ. Бары билэҕит, бүтэһик кэмнэргэ дьыалабыт хоччотоох баран иһэр. Ночоокко сылдьабын. Онон сибээстээн кафены атыылыырга Стену перекрашу розовый. Үлэһиттэрбин ханна гыныахпын? Аһанабын. Аҕабыт үйэтин сааһын тухары ордоммун тутаахылаан атылаа иһээригин ийэбит хомойор. Өйдүүгүн, бастакы заказ оҥорбуккун инньэ, аҕан ыйын хайдах ас астыырга үөрэппитин? Оннуга. Туох ханна даҕаны барбаккын. Тоҕо хойутуй? Дьылар уолаттарга этиэххэ баара. Араас буолар буоллаҕа дии.